أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Абу Юсуф абулев гӀалимчияс жиндир Аль-Харадж абулеб тӀехьалда рехсолеб буго. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугеб заманалъ, жив къотӀносан унаго, цо къавмалда гьоркьов асда вихьулев вуго цо кӀудиял саназул херав чи гьардолев. АскӀовеги ун, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гъосул гъажалда кверги лъун, абулеб буго, гьикъулеб буго гъосда: «Мун сунца гьаб хӀалалде вачарав? Цинги мун щиб диналъул чи?» Ай тӀаде балагьун гъов бусурбанчи гурев чи вукӀин бичӀчӀулеб букӀана гъосда. «Мун щиб тӀехьалъул чи, жугьутӀавищ мун, мун насранявищ кколев?» абун цӀехана гъосда. Гьеб мехалъ гьас абулеб буго: «Дун вуго жугьутӀав. Дун гьаб хӀалалде гьардезелъеги сабаб ккана дир рокъосан рес гьечӀолъиги ва дунго саназ кӀудияв вукӀун, дидаго бетӀербахъи гьабизеги кӀолеб гьечӀолъиялъин», абун. Гьеб мехалъ ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гъов чи тӀоцеве кверги ккун, ГӀумарицаха, ГӀумар муъминзабазул амир цевехъан, тӀолабго халафаталъул бетӀер, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гьев жугьутӀав жиндирго кверги ккун вачунев вугоцин тӀоцеве рокъове. Цинги рокъоса жиндир рес бугеб къадаралъ гъосие боцӀиги кьун, хадув гъов витӀулев вуго Байтулмалалъул хазиначиясухъе ва досда абулеб буго: «Дуца гьасулги гьав гӀадинал хутӀаразулги сияхӀги гьабе, цохӀо гьаб Мадина шагьаралда гуребги киса-кирго нилъехъ, нилъер ихтияралда ругел шагьаразулъ, гьезул сияхӀги гьабе ва гьезие кколеб хӀакъги кье ва гьезул тӀалабги гьабила», абун. Хадубги абулеб буго ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу: «Нилъеда рекъоларо гьав гӀолохъана мехалъ, асухъа налогги бакӀарун, гӀолохъана мехалъ цин нилъего хӀалтӀизеги тӀамун, нилъеца тӀалаб гьабулевлъун вугев гьав жугьутӀав, нилъеда рекъоларо гьанже рехун тезе херлъараб мехалъ. Гьеб нилъер диналъул нух гуро», абулеб буго ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу. Санал кӀудияв чи вукӀиналъ гьединаб ургъел гьабун буго ГӀумарица гъосул. Дин батӀияб бугонанигиха. Хадус кӀиабилеб мисал. Халид бин Валид, радияллагьу гӀангьу, гьес доб агьлул ХӀират, дозухъун гъазаватги гьабун, доз тӀалаб гьабураб заманалъ ракълил къотӀи-къай гьабизе. Ракълил къотӀи-къайги гьабун, хадуб абулеб буго Халидица, радияллагьу гӀангьу: «Гьал чагӀазда гьоркьов вугев херав чи щив ватананиги, гьазда гьоркьов вугев жив цин тӀоцеве ресалда вукӀарав хадув мискинлъарав ва гьединго жинде тӀаде балагь бачӀун, захӀматаб хӀалалда вугев щив чи ватананиги, гьел чагӀазухъа цинги нилъеца налог бакӀаризе гьечӀо ва гьелги рукӀине руго Байтулмалалъул тӀалаб гьабулел чагӀи, Байтулмалалъ хьихьулел чагӀи рукӀинзе руго гьел», абун лъазабуна Халид асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьаб буго кӀиабилеб мисал. Киса гьазие гьаб жо щвараб? ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гьединго Халид асхӀабас жал дин батӀиял ругонаниги, хӀатта жеги жугьутӀал доб мехалъ нилъеда лъалаха аварагасде данде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, санагӀатаб удобный случай ккарабго, аварагасе хиянатги гьабизе ва авараг гъоркье рехизе хӀадурал чагӀи рукӀана гьел, ругонаниги. Цинги гьаб жо гьабун буго Халид асхӀабасги, ГӀумар асхӀабасги, радияллагьу гӀангьу, гъозда аскӀоб. Азияб кисан щвараб? ТӀоцебе гьеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьес асхӀабзабазе, радияллагьу гӀангьум, бихьизабураб нух. Гьеб букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазе кьураб дарс. Щайгурелъул, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив Мадинаялда вугегӀан заманалъ, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосда нахъ жамагӀат как базе рачӀунаан мунафикъзабиги. Бищун дагьабниги жалго тӀатинчӀого рукӀине, жал рахчун хутӀизе рукӀине гӀололъун гъолги какде рачӀунаан жамагӀат какде. Амма бугонаниги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинцагоги, хадуб кинабгӀаги бакӀалда жив имамлъи гьабизе цеве лъугьарав чиясдаги лъазабун букӀана. Гьел мунафикъзаби гъорогъолъ ругонанигиха, нужеца как тӀада гьабе, нужеца как халат гьабугейила абун. Амма нилъеда лъала аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, берзул канлъи букӀана как. Аварагасе как букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндилъ рахӀат щолеб жо. Аллагьасдехун мунажа, Аллагьасдехун каламалда вугев аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, какилъ рахӀат букӀунаанила. Гьелъ гъос абулеб буго Билал асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, какил гӀуж щвараб мехалъ: «أرحنا يا بلال». Билал, дуца какги ахӀун, цинги къаматги гьабун, рахӀат гьабе нижее, какилъ жанире раче ниж, абун абулаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъудинаб жо букӀана аварагасе как, рахӀат бугеб. Амма гъудин бугеб хӀалалъ аварагас абунаан, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца как тӀада гьабе. Нужеца как халат гьабуге. ХӀатта гъорогъолъ мунафикъзаби гъозе квешщезе абун аварагасул рес букӀана гъоб гьабизеха, халат гьабизе. Рас гъо рачӀун ругелъул, цинго какилъ ругегӀан заманалъул какдасан тӀурунги инароан рукӀарал. Гъозе квешщезе аварагас рес букӀана как халат гьабизе, гьабичӀо. Аварагас абулаан, гӀалайгьиссалату вассалам: «أيكم أم الناس فليخفف». Нужер кинас, нужер щив чи ватананиги цеве лъугьун жамагӀаталъе имамлъи гьабулев, гьев чияс как тӀада гьабе, гьев чияс как халат гьабуге. Хадуги абуна: «فإن فيهم الصغير والكبير والضعيف وذا الحاجة». Гьеб какде вачӀаразда гьоркьов вукӀуна гьитӀинавги, вукӀуна кӀудияв, саназ кӀудиявги, вукӀуна чорхолъ гӀузру бугев загӀипав чиги ва гьединго жив как бан бахъарабго хӀажаталъ инзе кколев чиги. Гьелъ нужеца как халат гьабуге, как тӀада гьабе абун малъулаан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бокьарав имамлъи гьабизе цеве лъугьинзе ракӀалда вугев чиясдаги ва жинцаго гьедин гьабулаан. Хадусеб мисал. Доб Макка бахараб къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесухъ нилъеда лъалаха гьеб мехалъ букӀараб къуватги, гьесул уже гӀун букӀараб асхӀабзабазул къадар, гӀемерлъиги. Гьанже гьеб къоялъ Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жиндир херлъарав, берзул канлъиги арав, кӀудияв херав чи, эменги вачун вачӀунев вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб Макка бахъизегӀан заманалъ жеги, бахъизегӀанги, Макка бахъизегӀангиха Абу Бакар асхӀабасул инсуца ислам босун букӀинчӀо. Гьеб мехалъ гьевги вачун вачӀараб мехалъ, гъовги вихьидал аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «هلا تركت الشيخ في بيته حتى أكون أنا آتيه». Дуца, Абу Бакар, гьав херав кӀудияв чи рокъов щай течӀев, дун эсухъе вачӀине вукӀинила абун. Гьале гьадинал мисалаллъун рукӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир асхӀабзабазе, гьелъ нилъеца рехсей гьабурал, дов ГӀумарицаги, дов Халид асхӀабасги, радияллагьу гӀангьу, хӀатта жеги дин батӀиял чагӀи ругонанигицин, гъол кӀудиял чагӀи рукӀиналъ, саназ херлъарал чагӀи рукӀиналъ, гьазул гъоздехун бусурбабазсан батӀа гьабулареб хӀурматги адабги букӀуна гъозул чӀахӀияздехун. Гьанже жакъад дида лъаларо нилъер цо-цо чагӀазухъе дин батӀияб бищун бугебали. Цинги мугӀалимлъиги гьабурал, жудуца жиндир заманалъ тӀубараб чорхол сахлъиги исламалъе гӀоло кьурал, жал, валлагьи, дида лъала чанги-чанги гӀужиеги гъун вукӀарав, Аллагьасул къадар-хӀукму букӀун гуреб ананиха, гъо цоги-цогидал нилъер шагьидзаби чӀварал гӀадин гьелги чӀвазе рукӀарал чагӀи, гьедин рукӀун рукӀарал чагӀи, цинги гьел чагӀазде мунафикъзабиги абизе кканани, цинги гьел чагӀазде дажжалалги абизе кканани, гьел данде рахъарал чагӀигилан абизе кканани, дида лъаларо нилъеразухъе цоги батӀияб динищ щун бугеб, батӀияб хӀадисищ щун бугеб, яги гьезухъ батӀияб гӀелмуищ бугебали. Гьелъул гӀаксалда, гӀенекке, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاث لا يستخف بهم إلا منافق». Лъабго чи вуго, гьев лъабго чиясул адаб толаро. Гьев лъабго чи хӀаларев чи вукӀунаро, мунафикъ гурого. Ну, гьаб бакӀалдаги нахъеги мунафикъин абураб мехалъ, нилъеда бичӀчӀизе ккола, нифакъ букӀуна кӀиго батӀияб. Нифакъ букӀуна цо игӀтикъадалъул, рекӀел божихъ, гӀакъидаялъул, тӀасан кӀалалъ божун Аллагьасда рекӀелъан божичӀого. Цоги букӀуна гӀамал ан-нифакъул гӀамалию, гӀамалалъулаб нифакъ, ай жиндир цо-цо гьарулел гӀамалал мунафикъасул ругелха. Гьанже гьеле гьеб гӀамал жиндир мунафикъасул ругев чияс гурого, гьаб лъабго чиясул адаб толарила. ТӀоцевесев. Зу шайбати фил ислам. Исламалда жанивги вукӀун жив жиндир рас хъахӀлъарав чи. Ай, хӀадисалъе магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, санал рарав чийила, батӀаго рас хъахӀлъи шартӀ гьечӀила, жого гьадин тӀасан гӀам гьабун гьадин абулеб къагӀида гьечӀищха, рас хъахӀлъарав чи, уже кӀудияв чийила абун. Гьев кӀудияв чиясул цо. Ва зул гӀилми, кӀиабилев, гӀелмуялъул чи. Ва имамун мукъситун, гьединго лъабабилевги гӀадлу битӀарав имам, цевехъанха, хӀаким. Имам абун цӀар абиялъе гӀоло цевехъан. ХӀаким ватананиги, диналъулъ имам ватананиги, цинги гьел лъабалго чагӀазул адаб толаро, гьел лъабалго чагӀи хӀалареллъун рукӀунаро, цинги мунафикъзаби гурого, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьале гьалда борце, диналъул вацал, борце, жамагӀат, жакъад лъугьунеб бугеб толеб жоялъул хӀакъикъат. Цинги мунафикъзаби абун цӀар гьазде чӀвананиги, хӀакъикъаталда, хӀадисалда бицухъе мунафикъзаби, ай гӀамал мунафикъасул ругел чагӀи щал чагӀи кколел ругелали. Хадуб, кӀудияв чи кӀодо гьавиялда хурхун, аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дигӀанги кӀвар кьунха. Абулеб буго: «Лайса мин уммати ман лам южилла кабирана». Дир умматалдасан кколаро гьев чи, жинца кӀудиясул хӀурмат гьабуларев. КӀудиясул хӀурмат гьабуларев. Жеги гьаб хӀадисалда шархӀ гьабун Файзул Къадиралда Ал-Мунавияс рехсолеб буго. БатӀаго диналъул чи вукӀине кколарила гъов, гӀицӀав кӀудияв чи вукӀиналъ. ГӀицӀав цохӀо кӀудияв санал рарав херав чи вукӀиналъ, гьеб кӀудиясул хӀурмат-адаб гьабуларев чи дир умматалъул чи кколарин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай хӀадисалъул магӀна: дир умматалъул хӀакъикъиял бусурбабазул гӀамал гуро гьеб, кӀудияв чиясул адаб гьабунгутӀи. Гьеб дир нухги гуро. Гьеб дица нужеда малъараб, нужехъе щвезабураб динги гуро гьеб, кӀудияв чиясул адаб гьабунгутӀи. ХӀатта жеги гъов диналъул чиго гьечӀониги, просто гӀицӀго цохӀо кӀудияв чи вукӀиналъ. Хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги хасго гьал нужер гӀолохъаби гӀенекке лъикӀ. Гьаб дуниял буго сверулеб-тверулеб жо. ГӀурусаз абула, земля круглая вещилан абун. Гьаб дуниял сверулеб-тверулеб букӀуна. Жакъад гьал кӀудиял руго, метер нилъ дунги нужги кӀудиял рукӀуна, херал рукӀуна. Жакъад нилъеца гьабураб жо метер къоялъ нилъеде тӀад буссуна, чара гьечӀого. ЛъикӀаб батани, квешаб батананиги. Гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалдаги: «Ма акрама шаббун шайхан ли синнигьи», цохӀониги гӀолохъанчияс херав чи кӀодо гьавуларо, гьев санал рарав херав чи кӀудияв чи вукӀиналъха. Нахъеги гьаниги абулеб буго, гӀенекке, ай ли ажли синнигьи, ла ли ажли амрин ахар, гӀицӀго цохӀо санал кӀудияв вукӀиналъила, цогидаб жоялъе гӀоло гуро. Цинги гӀелму бугев вукӀун гуро, гӀагарав вукӀун гуро, гӀадамаз кӀодо гьавулев вукӀун гуро, гӀицӀго цохӀо кӀудияв чи вукӀиналъ, гӀолохъанчияс херав чи кӀодо гьавунани, илла къайядаллагьу лагьу, Аллагьас гьасие кьун гурого, ма юкримугьу гӀинда синнигьи, гьав кӀодолъараб мехалъ гьав кӀодо гьарулел цогиги гӀолохъаби. Гьаб жо буго такрарлъулеб жо. Гьаб жо буго гьадин сверулеб букӀунеб жо. Гьанже гьаб бакӀалда гӀалимзабаз баян кьолеб буго хӀадисалъе: «Фигьи далилун гӀала тӀулил гӀумри лиман акрамал машихата». Гьаб бакӀалда хӀадисалъулъ далил бугила, ну, гӀам гьабун абунха, чӀванкъотӀун абун жо букӀунаро. Гьаб бакӀалда далил бугила хӀадисалъулъ, гъоб жинца жиндир заманалъ херал чагӀи, кӀудиял чагӀазул адабги хӀурматги гьабурав чиясе Аллагьас гӀумру халат гьабизе букӀин. Щайгурелъул аварагас абулеб буголъулила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гъодин адаб-хӀурмат гьабунани, жив херлъараб мехалъ, гьав кӀодо гьавизе, асул хӀурмат гьабизе дол цо гӀолохъаби тӀамизе ругила абураб. Гьелцинги гьасие гӀумру халалъизе букӀине бугин абураб жо бугила гьаб бакӀалда жаниб абулеб буго гӀалимзабаз, баян кьун хӀадисалъе. Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабгӀаги делегация, кинабгӀаги къавм бачӀараб мехалъ, гьанже цо чагӀи рукӀунаха, авараг вихьараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, риххун, хочун лъугьун. Цоял чагӀи рукӀуна, жал аварагасухъе рачӀараб мехалъ, аб жиндир къавм, гьал къавм, мисалалъе, дица рачарал ругин абун бихьизабизе бокьараб жакъа нилъерго ситуацияха. Цо кӀудияв къадру-къимат бугев чиясухъе цадахъ бахъун жамагӀат абуна анани, кинасего мурад букӀуна гъосда нилъ берцин рихьизе. Гьединаб букӀунилаха дозулгиха, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щвараб заманалъ. Гьанже гъозда гьоркьосан цо-цо чи кӀалъазе лъугьараб мехалъ, гъолги чӀезе гьарун, аварагас абулаанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Каббир, каббир»ила абун. Ле, кӀудияв виччай цеве кӀалъазе. Ле, кӀудияв те кӀалъазе, мун хадув кӀалъайила абун. Гьелцинги гьединал дарсал жудуе щварал чагӀи рукӀана асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум. Абу СагӀид Худрияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «لقد كنت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم غلاما». Дун аварагасул заманалъ вукӀана гьитӀинав чи. «فكنت أحفظ عنه». Эл гьитӀинав чи вукӀиналъ, гьитӀинав чиясул дир память, хӀифз, памятьги дир лъикӀаб букӀунаха гӀисинал чагӀазул. Эл аварагас бицунебщинаб жо, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулебщинаб жо дида цӀикӀкӀун рекӀелъ чӀолаан. Дица дир ракӀалъ цинги лъикӀ цӀунулаан дол чӀахӀиял чагӀаздасаги. Абулеб буго гьас хадуб: «فما يمنعني من القول». Гьанже цо-цо гъоб диналъул кӀалъай хабар ккараб бакӀалда, цо шаргӀиял хӀукмабазул бицен ккараб бакӀалда, диналъул бицен ккараб бакӀалда, дида гъоб кинабго жоги лъалеб букӀунха, аварагас бицараб кинабго жо дица рекӀелъ цӀунунги букӀун, дун вуцӀцӀун чӀезе кколаан щай, «أن هناك رجالا هم أسن مني», гьаб бакӀалда гъоб гӀодов чӀараб бакӀалда мажлисалда дидасан саназ кӀудиял чагӀи рукӀиналъ. Дида гъоб кинабго жо лъалаан, бичӀчӀулаан, кӀалъазе виччанани, кӀалъазе лъугьанани, дица гъоб рекӀелъ аварагасдасан бихьараб, рагӀараб, цӀунараб рекӀелъ цӀунунги букӀун, дида гъоб лъалаан, амма дун кӀалъалароан, щайгурелъул гъора дидасан кӀудиял чагӀи рукӀиналъ. Гьединаб жо буго нилъер гьаб дин, хириял диналъул вацал. Элцинги адаб абураб жо жакъад къоялъ къо бахъанагӀан лъугӀун унеб буго. ЦохӀого цо гӀицӀал саназ кӀудияв вукӀиналъ, гьаб адаб гьабизе нилъеда малъанаха аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазги, гьелдаго цадахъ гӀелмуги малъарал, гьелдаго цадахъ жакъад нилъ гьале гьадинал мажгитаздаги, гьале гьадинал вагӀзабаздаги, какдаги, диналдаги жал ратиялъе сабаблъун ккарал, жиндир заманалъ дин гьукъараб мехалъ, бокьабахъги рахчун, подвалахъги рукӀун, къватӀив вахъизе, гӀадамазда гьоркьов вахъизе, цинги кӀолеб, рес бугеб парталги гьечӀолъиялъха, гьедин гӀелму цӀарала чагӀазда жакъад мунафикъги абизе кканани, дажжалги абизе кканани, нилъеца гьел Аллагьасде тӀамун толел руго, Аллагьас гьабила гьезие гьабулеб жо. Ну, нилъеда бичӀчӀизе ккола. Гьаб жо лъугӀула. Гьалъие цӀараб заман букӀуна. Амма гьалда хадуб цоги батӀияб бачӀуна. ХӀалбихьи, хӀалбихьи, хӀалбихьи букӀинзе буго. ХӀадисалда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, питнаби рукӀинзе руго бецӀаб сардил мисалалда. БецӀаб сордо кинаб букӀунеб? Цин бецӀлъула, бецӀлъун хадуб гъоб жеги хъахӀлъуларо, жеги бецӀлъула, жеги бецӀлъула, жеги бецӀлъула, гьадин бецӀлъулеб, бецӀлъулеб букӀуна сордо рогьел баккизегӀан. Рогьел бакки ккола Магьди имам вахъи, гӀалайгьиссалам. Магьди вахъизегӀан гьаб питнаби рукӀинзе руго, гьал хӀалбихьиял рукӀинзе руго. Гьеб хӀалбихьиял тӀаде щвараб заманалъ, диналъул вацал, къахӀан тӀехь ккве, къахӀан диналъул нух ккве. Дица нусго нухалъ абулеб буго, дир кӀалалдаги божуге, асул досул кӀалалдаги божуге, тӀехьалда бицун данде кколеб гьечӀонани. Гьеб уже жакъад гьедин абизе ккараб хӀал буго открыто рагьун. КӀалъалевщинав чиги жакъад гӀалим гьечӀо. КӀалъалевщинасухъги гӀенеккизе бегьулеб хӀал гьечӀо. Жиндие выгода бугеб бакӀалда цояв вуцӀцӀухӀун чӀолев вуго, жиндие выгода бугеб бакӀалда кӀалъалев вуго, выгода дуниялалъул рахъалъха. Диналъе гӀололъун, Аллагьасе таваккалги тӀамун, диналда гьадин буго, тӀехьалда гьадин буго абун кӀалъалев чи жакъа гӀемер гьечӀо. Гьелъ тӀехьалда данде ккве. Дица жамагӀаталъул чиясухъе гьаниги вуго эвха. Цо гӀилмияб масъала ккараб бакӀалда, ас додин абунила, дос гьадин абунила абун абураб мехалъ, дица абуна, бокьараб жо букӀине бегьула, чиясул хатӀа ккезе бегьула, тӀехьалдаса мекъи бичӀчӀизе бегьула. Ну, итоге, руссунеб бакӀ, хал гьабулеб бакӀ щиб букӀунеб, нахъеги тӀехь. Дица бахъун, сураткун тӀехьалдасан битӀана гьесухъе, гьале гьадинаб хӀукму буго гьалнибе. Дун вуго хӀукму къотӀулев чи тӀехьалда рекъон. Гьеле гьедин жакъа лъугӀизабизе ккараб хӀал буго бокьараб масъалаялъул суал. Диналъул вацал, Аллагьас тавфикъ гьабеги къвакӀун чӀезе, Аллагьас тавфикъ кьеги сабру гьабизе, захӀмат букӀуна. Питнабазда жаниб захӀмат букӀуна. Амма гъолдаго рекъараб даража ккелиги букӀунаха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.